Bienvenidos banda a un nuevo video del Honda Civic. El día de hoy le vamos a poner una balita. Es esa que ven ahí. Color azulito, papi. Ahorita lo que están haciendo es que le están quitando el silenciador y le vamos a poner la balita. Así que acompáñame para ver cómo se escucha. Chequen, de este lado pues tiene todos estos, tiene lo que son las balitas, escape. Hay una gran variedad. Yo escogí ese más que nada por la estética y me gusta, a mí me gusta nada más como que de una sola salida. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Que lo ponemos mucho mejor. Vean banda, así es como más o menos va a lucir. Bien mero. Y ya le cambié el culillo, es más redondito. Les digo, ya así como que juego con el color del carrito. Ya después vamos a proceder. En el siguiente video yo creo que vamos a pintar las tapas color negro para que combine con el polarizado. Y se vienen las nuevas modificaciones, papi. Miren, este es donde... Ahí está el viejito que tenía antes. Bueno, bandita, yo nomás le pregunto qué tan derechito. Ahí lo veo. Sí, ahí está bien. Eso. Primero. Excelente trabajo, bandita, la neta. Están rifando chido. Ahí va el padrino a aprenderlo. Vean el carro que él tiene. La panterita. Chequen. Oh, fuck, qué precioso carro. Ahí va, lo va a aprender para que más o menos... ¡Ay, písale, Paco! Allá hace un cambio, la neta sí suena mejorcito. No quiero que suene mucho ni que suene tan poquito, tan bajito, no sé si me entiendo. Pero quiero que sea un término medio, como la carne, papi. ¡Písale! ¿Cómo ven, bandita? Cuando gusten, amigos, chequen. Me comenta mi amigo que pues es gran variedad y constantemente pues trae nuevas piezas. Pues ya por si les interesa la dirección. ¿Cómo se llama usted, amigo? Para que se guste. Juan Antonio Campos. ¿Y dónde se ubica? Aquí en Sinaloa, 151 esquina con Avenida Aguascalientes, en Muy el bien. Fraccionamiento México. ¿Qué horario tiene? ¿De lunes a...? 8:30 a 7 de la noche, de lunes a viernes, y de sábado 8:30 a 2:30. Muy bien. Bueno, pues ahí está, amigos. Y si les interesa, ya saben. Recomendados. Bueno, banda, ya tenemos aquí el carro. Ahora vamos a calarlo. Pues como les decía, no se escucha mucho, pero sí se escucha ya un poco deportivo. Entonces yo digo que ya dentro de unos 15 días lo va a estar calando y le vamos a poner el de alto flujo. Vamos a tapizar el volante, banda. Pero... Vean, bandita, este hondito que nos topamos. Muy perro el color.
que le están haciendo tapicería de los asientos. El detalle es, güey, que a veces cuando los ponen, así cuando Mamá, tú lo León. pones, Yo les enseño el culo. El otro vencido, güey. El otro tiro que no es, por eso se hace eso, güey. Vean. Muy perro. ¿O me lo quitamos o qué onda? Sí, güey, quítalo. ¿Cuánto le diste el motor al...? Ese se lo di yo en... Y bueno, banda, así es como suena. Nada más se le quitó el silenciador, se le puso la balita, banda. Así que ya que sonaba un poquito más fuerte, tengo que ponerle uno de alto flujo. Pero no, hasta eso sí me gustó.